NAVO, munde 23 fu januari 2017, mi na Manuela Turni, disi na STVS Nyunsu. A Centrale fu Landsdienaren Organisatie, CLO, no wani moro moni gi lantiman. A wani taki lantiman mus man bai san den wani nanga a moni di den e kisi. Bakratongo kari en koopkrachtversterking. Hooghart Ambrabasi fu CLO wani dati den wan di e wroko na lanti, di de na ondrosei fu a trapu, mus kisi moro moni. A taki dati fiso no du noti gi den sma disi. Soso den wan di de na loktu sei, stafambtenaren, sobun fiso ben de wan blesi gi den. Te BVL e feti fu wan herwaardering, CLO wani dati wan golu mu de trutru wan golu. Bakratongo kari en kredietwaardigheid van de salarissen. Hooghart taki dati BVL kan sorgu gi wan inflatie nanga a eis di a abi gi granlanti. Te langa a no sabi san Valis wani. CLO Ambrabasi Hooghart taki dati wan voorstel du kba na granlanti fu tyari lusu kon ini a lonenproblema fu lantiman. FOLS hori wan konferensi gi nyunsuman. Ini a konferensi disi a kon na krin fa a waka nanga a herwaarderingssistema fu den skoro meester nanga juffrouw. Tapu a fasi disi Marcelino Nerkus, Ambrabasi fu FOLS, wani hari grati ala den ploi ini a sistema nanga den taki di lon boto na sistema. Nerkus taki moro fara dati a no man kriki fu a herwaarderingssistema kan waka. Granlanti mus abi ala info fosi na inisei fu man du bunbun sani. Owktu Nerkus taki dati na a info di doro den wrokokamra fu a sistema sorgu dati sani waka na fasi di no fiti. Now den fowtu ini a sistema mu kenki fosi fosi a wroko kan go doro. Ala disi prenspari gi a ministeria fu moni tori fu man wroko. Na fu ala disi ede granlanti aksi moro ten èn Marcelino Nerkus abi na pasensi dati, bika a e begrijp a tori heri bun. FOLS abi ala ten gi granlanti fu man du a wroko bunbun fasi fu a herwaarderingssistema fu den skoro meester nanga juffrouw kan waka na fasi owktu. Den skoro meester nanga juffrouw di na memre fu BVL nanga ALS no agri nanga a wani fu granlanti. Granlanti wani pai den skoro meester nanga juffrouw te eind fu maart 500 Sranan dala ala mun. Ini a pisten disi granlanti wani wroko fu a herwaarderingssistema kan bigin waka. Den skoro meester nanga juffrouw feni dati a no e wroko. Tide mamanten ini Matagowri Wilgo Valis gi den memre info fu den takimakandra di hori nanga granlanti ini a weekend di psa. Owktu a pistori fu OS Uitkijk kon kisi lusu ini den takimakandra disi. Den skoro meester nanga juffrouw e bigin baka nanga den wroko. Nanga a lusu di kon ini a OS Uitkijk afersi, lusu no kon ete gi den memre fu BVL nanga ALS ini Sranan. Den Srananman nanga den wetiman abi furu fu du fu tyari a srafu buku kon na doro. Nanga yepi fu a libimakandra moni sa de fu a info kan poti ini a Sranan computer. Now a yuru doro fu meki den register digitaal fosi. Nanga a project Help Mee Maak de Surinaamse Slavenregister Openbaar a wroko e poti fu seti den register kon. Ini a Bijlmer Park Theater ini Amsterdam wan bigin meki tide nanga a crowdfunding campagne. A project na wan wroko makandra fu Radboud Universiteit Nijmegen, Anton de Kom Universiteit Suriname nanga a Nationaal Archief Suriname. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de agen. Te solanga, a dyosi tan bun.